En medio de aquella vastedad blanca avanzaba una figura diminuta, apenas un punto tembloroso en el horizonte infinito. Era Anuka, una niña inuit de apenas 8 inviernos. Su abrigo, hecho con pieles demasiado grandes para su cuerpo, se inflaba con cada ráfaga. Su aldea ya no existía. Solo quedaban fragmentos, un poste caído, un techo enterrado y el humo fantasmal de lo que había sido su hogar. Una tormenta sin nombre la había devorado todo. Hombres, perros, fuego y canciones. Anuka no lloraba. Las lágrimas se congelaban antes de nacer. Caminaba porque su madre le había enseñado que el viento siempre conoce el camino de regreso. Si alguna vez te pierdes, hija mía, le había dicho, sigue al viento. Él sabe dónde vive la vida, pero esta vez el viento no guiaba, solo rugía, solo empujaba. Era una bestia furiosa y ciega, y Anuka era apenas una hoja arrastrada en su furor. Si te encantan estas historias de Alaska, deja un me gusta y comparte tus opiniones en los comentarios junto con la ciudad desde la que nos ves ahora. Y suscríbete para no perderte estas fascinantes historias. Continuamos con la historia. El sol se había escondido hacía horas, o tal vez días. En esas tierras, la oscuridad no tiene reloj. Anuka tropezó y cayó de rodillas. El hielo le mordió las manos, el aire se le clavó en los pulmones. Cerró los ojos y, con los dedos entumecidos, apretó su único tesoro. Una pequeña figura tallada en hueso, una loba sin ojos, pulida por el tiempo. Su madre la había hecho para ella. Decía que representaba a la guardiana del norte, la que guía a las almas perdidas entre las nieves eternas. Ahora, aquella figura era lo único que mantenía encendida una chispa en su corazón. El silencio la rodeó, vasto, total, como si el mundo entero contuviera la respiración. Y entonces, algo cambió. Entre la cortina de nieve, 2 luces ámbar brillaron. 2 ojos, fijos, vigilantes que parecían flotar en la nada. Anuka se quedó inmóvil. No respiró, no pensó. La figura surgió de la ventisca con la lentitud de un espectro. Una loba, grande, gris, con el lomo cubierto de escarcha. Su pelaje parecía tejido con humo y ceniza. No se acercó, solo observó. El viento rugió entre ambas, pero la niña sintió que algo antiguo pasaba entre ellas. Una comprensión muda, un hilo invisible que la conectaba con esa mirada salvaje. La loba inclinó la cabeza, apenas. Anuka no supo si debía correr o llorar, pero no hizo nada. Simplemente miró. La bestia giró y se perdió entre la niebla. Solo quedaron sus huellas, marcadas en la nieve como una promesa. La niña permaneció allí un largo rato, acurrucada, temblando, sin saber si había visto una aparición o un animal real. La noche cayó sobre ella como una manta de plomo. Cuando despertó, al amanecer, algo yacía a su lado. Un trozo de carne congelada, limpia, cortada con precisión, como si alguien la hubiera dejado allí con cuidado. Anuka la miró, incrédula. Luego miró las huellas que se alejaban entre los pinos y comprendió. No estaba sola. El invierno siguió rugiendo sin descanso. El cielo no cambiaba, siempre blanco, siempre infinito. Pero en medio de esa repetición, algo se volvió constante. Las huellas. Cada mañana, Anuka despertaba y encontraba nuevas marcas cerca de donde dormía. A veces, un pedazo de pescado. Otras, la piel de un zorro que podía usar como abrigo. El miedo se mezclaba con la esperanza. El viento era su enemigo, pero las huellas eran su guía. Aprendió a leerlas como si fueran palabras. Aprendió a seguirlas sin hacer ruido, a olerlas, a entender cuándo la loba había cazado y cuándo solo había pasado observándola desde la distancia. Los días se disolvieron unos en otros.
El hambre ya no dolía tanto. El cuerpo se endureció, los ojos se afilaron, la mente se volvió animal. Y cada vez que el viento parecía querer arrancarle el alma, un aullido sonaba a lo lejos, profundo, largo, antiguo. Y tras ese aullido, la tormenta siempre parecía calmarse. Una noche, el cielo se abrió por fin. Las nubes se retiraron como si una mano invisible las apartara, y el firmamento encendió su fuego verde. La aurora ondulaba sobre el mundo con una calma hipnótica, como si los espíritus de los antiguos estuvieran bailando. Anuka, deslumbrada, siguió su resplandor, tropezando entre la nieve hasta llegar al pie de una montaña. Allí, entre rocas cubiertas de hielo, descubrió una abertura, una cueva, un refugio oscuro, tibio, donde el viento no entraba. Y en la entrada, la loba estaba allí, imponente, con la cabeza erguida y los ojos encendidos. Su respiración era lenta, poderosa, y cada exhalación se convertía en una nube blanca que se deshacía en el aire. Anuka se quedó quieta, el corazón golpeándole el pecho. El miedo era real, pero también lo era la calma que irradiaba a aquella criatura. La niña metió la mano en su abrigo y sacó la figura de hueso. La colocó sobre la nieve, entre ambas. La ofrenda era pequeña, pero el gesto era inmenso. La loba la observó, luego dio un paso hacia adelante. Su sombra cubrió la pequeña talla. El aire pareció detenerse. Anuka retrocedió instintivamente, pero no huyó. No podía. Había algo en esa presencia que la anclaba, como si el alma de su madre soplara a través de ese cuerpo animal. Ambas permanecieron así, mirándose. Una niña sin familia, una loba sin manada, dos huérfanas del mismo invierno. Y entonces, sin un sonido, la loba se recostó en la entrada de la cueva. Un gesto simple, casi humano, una invitación. Anuka comprendió. Entró con pasos lentos, mirando de reojo, lista para correr si el miedo se volvía real. Pero el calor del refugio la envolvió como un abrazo. El viento afuera rugía impotente, y por primera vez desde la tormenta, Anuka durmió sin soñar con el frío. Esa noche marcó el fin de algo y el inicio de todo. La última lágrima del miedo se congeló en su mejilla. La loba respiraba cerca, su pecho subiendo y bajando con una cadencia que parecía el pulso mismo del bosque. Afuera, la aurora seguía danzando sobre el hielo eterno. Y desde algún lugar del valle, un coro de lobos respondió con un canto grave y hermoso, como si la tierra misma celebrara un nuevo pacto. En el corazón del invierno, una niña y una loba habían encontrado refugio una en la otra. Y aunque el mundo dormía bajo el peso de la nieve, algo antiguo y sagrado había vuelto a despertar. El viento, por primera vez en mucho tiempo, sonó distinto. Ya no era solo furia, era voz, era testigo. Y esa noche, mientras la tormenta se perdía entre los montes, el espíritu del norte murmuró entre susurros: el invierno eterno ha adoptado una hija. La vida, desde entonces, empezó a medirse no en días, sino en amaneceres. Cada uno traía una luz distinta, un matiz en el cielo, un tono en el viento, y en cada amanecer, Anuka despertaba con el aliento cálido de la loba rozándole el rostro. El mundo era otro dentro de la cueva. El fuego no existía, pero el calor vivía en los cuerpos, en la respiración compartida. El viento quedaba fuera, mudo, impotente, y adentro, el tiempo aprendía a avanzar más despacio. La loba la miraba con ojos que ya no eran de fiera, sino de guardiana. Le enseñaba sin palabras, con gestos, con movimientos. Anuka la observaba todo el día, con una atención reverente, como quien aprende el lenguaje secreto de la tierra. Cuando la loba salía a cazar, la niña la seguía a la distancia. Veía cómo se deslizaba entre la nieve sin ruido,
cómo su cuerpo se fundía con el paisaje hasta desaparecer. Anuka intentaba imitarla, gateaba, se agazapaba, contenía la respiración. Aprendía a leer el viento, a oler el peligro, a escuchar lo invisible. El bosque, que antes era un enemigo, empezó a hablarle. El crujir de las ramas le decía dónde había un zorro. El vuelo de los cuervos le señalaba dónde yacía un cuerpo muerto. El hielo mismo le contaba secretos en su gemido de cristal. A veces, la loba regresaba con un conejo en el hocico o con un trozo de carne aún humeante. Lo depositaba ante Anuka y la miraba fijamente, esperando. La niña comprendía el ritual. Debía compartir, agradecer y no desperdiciar. Así lo hacía. Así crecía. Las noches eran largas y azules. En ellas, la loba aullaba. Su voz llenaba los valles y hacía temblar la cueva. Y siempre, desde algún rincón del bosque, otros aullidos respondían. Una conversación entre ecos, una lengua que no conocía pausas ni palabras, pero que contenía lo esencial: el llamado, la presencia, la sangre. Anuka comenzó a imitarla. Primero, tímidamente. Luego, con más fuerza. Su voz humana se unía a la melodía salvaje, quebrada, imperfecta, pero viva. Y por unos segundos el aire parecía confundirlas. Ya no se sabía cuál sonido era de loba y cuál de niña. El hambre comenzó a ceder, el miedo también. Solo quedaba el instinto. El cuerpo se volvió ligero, los sentidos agudos. La niña que había llegado temblando del invierno, ahora se movía como parte de él. Una noche, mientras la aurora se enroscaba sobre las montañas como una serpiente luminosa, Anuka soñó. Se hallaba de pie sobre un lago congelado. El hielo era tan puro que reflejaba las estrellas como si el cielo estuviera bajo sus pies. En medio del resplandor, su madre estaba allí, sonriente, envuelta en luz. Sus ojos eran fuego suave y sus manos tibias como el verano. La tierra no olvida a los que escuchan su silencio, dijo su madre. Luego, posó su mano sobre la cabeza de la niña. No temas al frío, hija. El frío enseña a amar despacio. Anuka quiso responder, pero el hielo empezó a resquebrajarse bajo sus pies. El reflejo de su madre se quebró en 1000 fragmentos y del fondo del lago emergió una sombra con forma de loba, blanca y enorme. La sombra se fundió con la figura materna y el sueño se disolvió. Despertó sobresaltada. La loba estaba junto a ella, lamiéndole las mejillas, como si hubiera sentido su angustia. El calor de su aliento era tan real, tan presente, que el miedo del sueño se deshizo como vapor. El eco de aquellas palabras seguía vibrando en su pecho como una canción que no se olvida. El frío enseña a amar despacio. El tiempo se volvió una danza silenciosa entre la niña y la loba. A veces, ambas salían al amanecer. La loba marcaba un rastro con sus patas, y Anuka lo seguía, aprendiendo a distinguir las huellas del liebre, las marcas del ciervo, los pasos del zorro ártico. La niña ya no tropezaba con la nieve, sabía dónde el hielo cedía y dónde la nieve era traicionera. Sabía cuándo el silencio significaba calma y cuándo anunciaba peligro. Una tarde, un búho descendió y se posó frente a ella. Anuka lo miró a los ojos. El ave no huyó. En aquel instante comprendió que ya no era una extraña para ese mundo. A veces jugaba con su pequeña figura de hueso. La colocaba sobre la nieve, la hacía caminar entre las huellas de la loba y sonreía. Era como si su madre y la loba compartieran un mismo espíritu, una misma raíz. El invierno cedió, poco a poco. Los días se alargaron. El sol, tímido, comenzó a asomarse por detrás de los glaciares, tiñendo el hielo con reflejos dorados. La nieve se volvió más blanda, el aire más amable. Los pájaros regresaron, anunciando el fin de la oscuridad perpetua.
Y con la primavera llegó también la prueba más difícil. Anuka notó el cambio primero en el comportamiento de la loba. Ya no dormía tanto. Sus oídos se movían con cada sonido. Salía por horas, desaparecía entre los árboles y regresaba con el pelaje revuelto, con olor a bosque, a otros lobos, a vida salvaje. Anuka comprendió sin que nadie se lo dijera. La loba tenía una manada, un hogar al que volver. La niña observaba desde una roca mientras la loba se alejaba y volvía. A veces se cruzaban las miradas, y en ese silencio, la niña entendía lo que las palabras no podían nombrar. Era el lenguaje de la despedida. No había tristeza ni reproche, solo aceptación. Una mañana, el canto de los cuervos anunció el cambio. El viento olía distinto, más cálido, más libre. Anuka despertó y la cueva estaba vacía. No había huellas frescas, solo las marcas antiguas que el sol comenzaba a borrar. Sobre la nieve, un mechón de pelo gris brillaba como una hebra de luna. La niña lo tomó entre los dedos. El mundo estaba en silencio. Solo el crujido del deshielo respondía a su respiración. Anuka cerró los ojos, llevó el mechón al corazón y susurró: «Gracias, madre del bosque». El viento pareció responderle, suave, envolvente, como si una presencia invisible la rodeara una vez más. La niña alzó la mirada. En la distancia, sobre una colina nevada, creyó ver una silueta gris mirándola. La misma mirada ámbar, fija, eterna. Y luego, nada. El horizonte volvió a quedar vacío, pero en su interior, algo se había encendido para siempre. El invierno había sido su escuela, el frío, su maestra, y la loba, su única familia. Anuka no volvió a ser la misma. Su corazón latía con la calma del bosque y su mente guardaba los secretos del hielo. Ya no era una niña del hombre. Era una hija del invierno. Dicen que pasaron muchos inviernos después de aquel día. Las aldeas del norte se reconstruyeron, los ríos volvieron a cantar y los cazadores retomaron sus viejas rutas. Pero entre ellos comenzó a circular una historia. Hablaban de una mujer misteriosa que cruzaba la tundra en las noches de luna. Decían que vestía con pieles grises y que su cabello parecía nieve flotando al viento, que caminaba entre lobos, sin miedo, sin armas, como si formara parte de la manada. Los más jóvenes la llamaban la hija del hielo, los supersticiosos, la que escuchó al viento. Pero los ancianos, los que aún recordaban las viejas canciones inuit, la nombraban de otro modo: Anuka, la niña que sobrevivió al invierno eterno. Contaban que cuando el viento cambiaba de dirección, ella se detenía y aullaba. Todos sienten que su espíritu sigue ahí, en cada copo de nieve, en cada aullido lejano, en cada silencio que precede al viento. Porque el invierno eterno nunca terminó del todo, solo cambió de nombre. Ahora vive en Anuka. Anuka vive en él. Si te fascinan estas historias de vida de Alaska, suscríbete a Relatos de Alaska Salvajes y llénate de lecciones de vida y sorpresas que van surgiendo en nuestro camino, porque la naturaleza no acaba.